Ayah sayang sogon malahan mengenting kayaknya tinggal tangkal kayak gunung ya di leuweung ya. Duh, anjir, gunung dengan kala di sini ya, didalurukan di bala rongkar. Kumaha ya nasib anak incu urang euy. Nepi ka luhur mun balongkar kieu. Nyah teuing. Beak. Nyah teuing nya Gunung Cikuray. Ayah sayang sogon malahan mengenting kayaknya tinggal terima masih kene. Iya malin tangkal kayak gunung ya di leuweung ya. Kayak kemur angsret. Eta nu kemangan? Ya sogon. Ya teman-teman, tadi sudah menemukan burung pelanduk semak ya teman-teman, atau bisa disebut kalau orang sini cingduit ya teman-teman. Siapa tahu belum garung burungnya, kita coba pikat aja ya. Jangan kemana-mana, tuturin aja.